ba esu le ikeme ka gore banana ba sile bashanyana ba sile a isuka man ha ma China sile man ma China le sile man le sile bo mahlobo pipi man le sile man ha le sile man ke reka chef ya lona ya dikgoto ke e ja ka phoso ntšhennete e sale mo re thetwenentse le gore ha ke se ke ikumeditse jwalo le tshoba le tle le la le phoka ha ke bone nthweno ha ke bone nthweno ntle le haeba e go hona en qala mfatshe goba e go hona ke bona ke mela le tshoba ka mogao ka mona jwale mohlomong ke ana hana gore ka mogao le be le teletsana nyana o go hona le tlala la phoka ha o banna a le sile China man hele menwana ka hanung ka monana a qeka kaofela ho setse a mabedi fela e kutlwang a titile mohlomong a tlo tla kgenwa kaofela ke tlo tla sala ka mabedi jolo ka goto ebe go bona ntwe ya rona e tla sebetsa mohlomong ke se ke nagana ke bona ke melabo ya mmele onana ho ya tlase kwanana ke fetofetwa ditshobotsi ke ya bogoto ntsenana ha ke feta wa tseba le matlwane monana se kutlwa mohlabaneng ho nkga ha monate kutlwa ntlwana e nkgela ha monate ho e ka re nka ka kwaolla city ka boha kapa mohlomong e bang ke sa boe fela ka ba ka latswa ha ke tlo ba kae ke tlo ba kae pele tshoba le la phoka jwale ha eka ke tlo phela bophelo ba dikgoto ke tla ba kae jwale bana beso go hafetsa nka ka mantle mohlabaneng ha o bana beso ma China le Sileman ntho ya lona ha empa nsebetsa ka pele ke eng he mohlomong ya mmidisa le tshoba fela la ntola la phoka kapa ha eba e hlotswe e hlempe hlolwe ke khutlele bothong baka ke benga ka dianya ebe ke nnepaetse ha le Sileman hele hanga gadianya bona ga bona me rolo ba bamba